Wel, dwi wedi addo trwy wythnos am yr awr fawr di cyrraedd. Dwi angen dringo'r polyn, Dewi. Ei, chwarae teg ti, Aaron. Be dwi'n mynd i wneud, wed? O, ti'n deud bod ti'n mynd i gael go, reit? Ti wedi cael dy spikes. Do, mae'r pigiau gennai. Ar yr ochr mewn dy droes, o ti'n iwsio heina, i jyst gael gafel ar y goeden. Iawn. A ti jyst yn sgipio fyny, 1, 2, sgip i fyny, 1, 2, sgip i fyny, 1, 2, a jyst dal i fynd fel e. Right. A ti'n hapus, a maen nhw wedi rhoi yr un i ti, pan mae'r polyn yn mynd yn llai fel ti'n mynd uwch, allu di wedyn dynhau yr haff, de. Okay. Ond gweld sut ti'n teimlo. Iawn. A ti'n cael dy ddwylo. Mor uchel fyny ag allai. Ie, ie, i gychwyn. Ie, i ddechrau fo, ie. Okay. Gwydda arna i'r ffordd iawn, Dew, achos fi angen unrhyw anogaeth. Newn ni weiddi yna ti, ond jyst na siŵr bod ti'n ffordd. So mae'r boys yma, maen nhw'n watcha dôl, diwedd haf. Iawn. Neu, os ei di slipio... Dach chi'n iawn? Reit, dwi'n mynd. Reit, go on, Aaron. Reit. Cym amser. Ie, ie, paid â brysio, jyst 1, 2 a skip i fyny. 1, 2 a skip i fyny. Ie. Se ddim ras, jyst cymryd amser, 1, 2 a skip i fyny. Fachgen bech, mae'n uchel yn barod. Ie, duw. Go on, Aaron! 1, 2 a skip i fyny! Ti, Aaron, ti'n cadw'r haff yn uwch i fyny. Oh. Sia pigiau hirach, stori mywyd i. Ti'n cadw'r haff yn uwch i fyny. Dwi'n trio ngorau. E ti, go on, Aaron! Dy'r haff i fyny. E ti dal i fynd, mae'n haws os ti jyst yn dal i fynd, dwi'n gwybod bod o'n brifo. All right. Go on, Aaron! Oh. Aaron! Dwi'n hanner ffordd, to. Paid â sbio fyny, jyst dal i fynd. Mae'n brifo, ynddi? Pan ti'n fyny fan e, mae dy freichiau di'n brifo. Wel, dyna beth sy'n brifo fwyaf gyda i, y breichiau sy'n brifo fwyaf, mwy na'r coesau. Achos ti'n gripio mor dynn am yr haff, wyt ti'n trio tynnu dyn i fyny. Sbia, mae breichiau ma'n brifo wan, ti'n fel. Go on, Aaron! Ti'n dal i fynd! Sut ti'n stopio, mae'n mynd yn job, de. Go on, Aaron! Let's get going, ladies and gentlemen, cheer him on. He's never Come done on. this before. Not far to go now, let's keep going. Come in, Aaron! Let's cheer him on there. We've never done this before, it's hard work, we're not 100 foot. Keep it going. O, dwi'n crynu. Go on, Aaron! Come on, Aaron. Keep it going. Take him in. Go on, Aaron, ti'n neud e? Ti... He's in the field at the moment. Ti fyny 80 foot, wan! Come on. Go on, Aaron, Puw! Come on, Pwy! That's the way, yeah. Come on, Pwy! Let's all start saying, come on, Pwy! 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 Go on, Aaron! Ti'n just iawn, e? Go on, Aaron! Fine, ta. Go on, Aaron! Hey! Oh. That's the nicest part of it, just let yourself go, come down in that safety rope. Dewi, Ah. dwi'n marw. A dwi'n gwybod sut mae'n teimlo efo'n lladdfa, dwi'n gwybod, chwarae teg ti, ti wedi cyrraedd 100 troedfedd ar a 100 gloch. Ymdrech arbennig, chwarae teg ti. Mae'n wrag newydd gael babi, a di cwyno am y poen. Ydi, Di gwbod. bod yn ei polyn eto. A mae'n boenus, mae'n boenus yn dy freichiau di, a dy goesau di, yndi. Ac bob beth yn y canol. Ie, a bob peth. Os ai byth i'r nefoedd, dwi wedi canu gloch y drws. Diolch, Dewi, am yr help. Ei, chwarae teg ti, da iawn, Eiron. Da iawn.